This is Buja Night Comedy. Yego sha, umunyamusaga asubiza amahera ni uwa mbere kabisa. Amashimwe cyane, ubundi amashimwe cyane. Yewe ga, yewe ga, yewe ga, mama Mugisha, ibintu birakomeye muri bube. Akadege karaye gakoze umuti. Gakoze umuti? Umviriza ndaguswaga inkuru. Marira. Wariye amafaranga imiliyoni 31 kubera kugurura akadege gusa akoresheje umutahe w'amafaranga 300,000. Merci. Mwaza mubumbira amashimwe cyane umutima wa comédien yahisemo kuza gushyigikira Buja Night Comedy. Mbona yazanye n'igitabo, ngira ngo no kwandika turaza kwandika. Tumushimire cyane rero. This is the Star Stories. Nk'uko bisanzwe twaba tuyaga byinshi na bamwe mu bamaze gutera intambwe bakora muri ibi canke biriya. Kuri uno munsi tukaba twakiriye umutima wa comédien. Imbere yuko dutangura, reka maze ndaguha umwanya uramutse abaje muri Buja Night Comedy. Mwiriwe, murameze neza? Nanjye meze neza, yego. Urakoze cyane. Tukuzi kuri mutima wa comédien. Mbega kuri karangamuntu cyangwa se amazina wiswe n'ababyeyi ninde? Amazina y'iwanje nitwa Minani Feri, ndi umwana w'umunani, yego. Merci beaucoup. Ni Minani Freddy, twavuga duti aramaze gutera intambwe nini cyane mu buzima, na cyane cyane bivuye ku mpano yiwe. Ariko kandi ngaha iwacu mu Burundi, impano muri rusange na cyane cyane comedy ni bimwe mu byo babona nk'uko umengo ni uguta umwanya, nk'uko umengo bavuga ati ntawe uzoshika. Mbega mutima na comédien ni iyihe mpanuro yoha umuntu afise impano muri rusange na cyane cyane impano yo gukina comedy? Urakoze cyane. Bwa mbere na mbere nagomba nshimire abashobora gutunganya kino gikorwa, uvuge ati Imana ibahezagire. Merci beaucoup. Hama higira kabiri ni ugushimira abantu muza gushigikira kino gikorwa. Ikigira gatatu ni ugushimira ingabirano ziriko ziragerageza kwiyungunganya mu ntumbero yo kuraba vy'ukuri ko umunsi uhera bamerewe neza. Hama ikindi nacyo gikomeye mu buzima, abantu benshi bagize iminsi babona utuntu tw'udupande pande duca ku ma réseaux sociaux, benshi badushira ku ma statuts, mu ma groupes, abandi benshi baduhana mu ma groupes. Muri make sinari narabiteguye cyane, gusa jewe ndakunda abajene batahura iyo bava bakamenya n'iyo berekeza, yego. Merci beaucoup. Mbega impano yo gukina comedy mutima yamuvanye hehe, imushikana hehe, yiteze kuzomugeza hehe, dufatiye kuri runo rugero turiko turamubona ko muri rusange? Urakoze cyane. Impano yo gukina comédie ni umwuga, nkuko ushobora kumva ati ujya ahantu umurovyi, ujya ahantu umuganga, ujya ahantu umwigisha, ujya n'umurimyi, ujya n'umudandaji. Rero umwuga rero wa comédie ni umwuga nyine nk'iyindi. Nabibonye neza ko abantu bari ngaha babinezerewe. Rero umenye ko abantu bariko baraca ngaha muri kino kibanza bafata umwanya munini wo kuvyiyumvira ko kugira ngo mwebwe babanezereze. Ama ikindi nacyo. Mwumve neza yuko muri kino kibanza twaje kubashigikira. Sinzi ko maze kubona mu bindi bihugu iyi myanya iraba, mugabo ibindi bihugu ikintu baturusha ni ukwakira yuko uno mwanya ari umwanya wo kuryoherwa. Rero umaze kwishyiramo yuko ari umwanya wo kuryoherwa, ni ukuri usanga byoroshe, usanga buri muntu wese aca ngaha ushobora kumunezerererwa. Nicyo kibazo bakuru bacu bagiye baragira mu myaka yahera. Ugiye kuraba Kigingi, ukaraba ba Ismail Gasore, ukaraba ba Ildefonse, ukaraba ba Haule, ni abantu batanguye comédie bigoye, ati abantu nk'aba bokoranya. Bahuye n'ibibazo binini cyane, kuko abantu benshi ntibari bwatahure yuko bino bintu ari umwuga. Uno munsi rero aho tugeze, abantu baramaze kubona ati umuntu akoze comédie arashobora kugira mariage, arashobora kwigisha umwana, arashobora kuba muri société abantu babona neza ko adashonje, amerewe neza. Rero muri make, jewe ndabahamagarira cyane cyane abantu muri ngaha, muze dushiremo ingufu, muze twongereze intege, hama mu minsi izoza uko turi ngaha, yaba umupapa ari ngaha azozane umukenyezi wiwe, yaba umumama ari ngaha azozane umushingantahe wiwe, nimba umugore n'umugabo bari ngaha bazozane abana, umwana basi mukuru, kugira ngo twagure. Mu Burundi turafise ikibazo gikomeye cyane rwose. Ikibazo dufise ni ukubona umuntu ibintu vyo biriko biravansa, ukaja kugira ishari, motif ngo ariko aratera imbere. Mu bisanzwe uyu ateye imbere ni umugisha ugira kabiri wubatse ku ruhande. Jewe mpomvye ni uruhombo ugize ugira kabiri ku ruhande, kuko jewe mpomvye, ivyo mpomvye ntibica vyimukira iwawe. Ko bitimukira iwawe rero, noba mu bantu babishigikira kugira ngo bigwire, rubake umugisha ku ruhande. Ico kintu rero nakibonye ngaha. Nabonye bavuze ati hari umukomedi agomba yinjire ngaha, arasaba abigeme ko bamwakira. Ujya mwanya bari guhaguruka bakamwakira, si ikibazo. Je ndatera intege abakomedi bari ngaha. Twebwe umuzo wacu, hariho abantu badukunda kubera ko dukina comédie. Commentaire dushize ko vidéo, mu masaha nk'abiri wasanga dufise ama commentaires n'1000. Mugabo uko umugisha wagiye uregereza, hariho abantu batuvako, ukazona nk'umuntu muri commentaire aradutse ngo kumanyoko, ngo wova, ngo ngumugira uragayana, kugendera mu modoka wugaye ibiyo, ngo wamuhimbiriwe, ngo kare ngo twagufashije ugitangura, ngo ubu none ngo raba ngo utanguye kwivyimbya, ngo wamuhirimbire. Washyira ku mwana wawe kuri page, ngo mwana wawe ngo ari n'inkuki, ngo mwana wawe ngo ari n'inkuki. Ugasanga commentaires zacu, uko twegereza imbere, hariho ama commentaires ya ba bandi batubwira ati kuraje, batwifuza ko twegera imbere, niyo yagarutse kuba ayaducumita mu rubavu. Yego. Merci beaucoup. Banza bakumpera amashyi kuri ako kantu uvuze. Wavuze byinshi, na cyane cyane intambamyi zigiye zitandukanye wagiye urahura nazo, ariko actually abantu, na cyane cyane abanyempano, biduga bati naka ntadushigikira, naka ntadushigikira, mutima yarateye imbere, twebwe natwe ntariko arakora kugira ngo dutere imbere, Kigingi yarateye imbere ari mu vyiwe. Kuri uno mwanya, mbega Mutima wa comédien ariko akora iki kugira ngo comédie yo mu gihugu cyacu cy'u Burundi, mbere ndetse n'izindi mpano zifatanye na comédie, zitera imbere, kugira ngo ubwa mbere ateze imbere abo banyempano ba comédie, ateze imbere n'igihugu camwibarutse muri rusange? Urakoze cyane. Uvuze ati Mutima yarateye imbere, twaba turiko turabesha urwaruka. Ariko uko watanguye si kumeze. Ndibuka ndagukurikirana mfise nk'ibiro nka 47 nk'uko. Okay. Ugutera imbere k'umuntu mu buzima si ibiro vyiyongera. Oya. Ahubwo ugutera imbere k'umuntu ni ukumenya, ni ukugira vision. Tuvuze vision, ni uko abantu bari ngaha baza gushigikira kino gikorwa, umuntu akagira intumbero. Uvuze ati mutima ariko akora iki kugira ngo abakomediye bariko barakura mu Burundi batere imbere? Ah, uruhara. Ah, uruhara. Si uko uvuze? Ah, uyu mwanya kubona iki gikorwa mwebwe mwashoboye gukrea kiriko kirakora, nicyo kintu cya mbere gikomeye cyane abakomediye boza gukuriramo. Yeah, of course. Kubera ko iyindi ngorane dufise mu gihugu cy'u Burundi, Arsene Mucucu, twumviriza uzokoze. Ikibazo dufise ngaha mu gihugu cy'u Burundi ni uko umuntu umaze kumenya aho ageze ko wewe utarahagera, ho kumwegera ngo agufashe, uja mu ruhande rwo kuvuga yuko ibyo akora atari byo. Ko atagushyigikiye. None wewe nta bantu uratumira ngaha bakubwira ngo mu miliyoni 2? Ego, benshi cyane. None nta bantu urashigikira bagashobora bakubwira ngo toka mu Burundi? No kugira ngo umukomedi uwo ari we wese ngaha canke umunyempano ariko arakura ashike ku ntambwe yifuza gushikako, ni ukumanza kumenya nkeneye bande kugira ngo jewe mbe naka. Yeah, of course. Jewe audio ya mbere nakoze abantu bose barayizi, ariko haba Kigingi Summer Comedy. Vyabaye ngombwa ko ngenda kurondera Kigingi, ndamubwira: "Mfasha." Uri imfubyi. Jewe wa wundi nakora iki? Arambwira: "Ni wewe ngo rero ndagufasha." Ni jewe nateye intambwe, ni jewe narondeye Kigingi. Uranyumva? Yego. Gushika uno munsi hari abakomediye ngaha mu Burundi bamaze kubona yuko Kigingi ari we akwiye kuza kubarondera ngo baze. Hariho n'uwakoze post aravuga yuko Kigingi Akaridoga. agira gute? Yidoga. Ngo numuyiririmbire ngo iterambere ryiwe ngo ntaco byabafashije. Mon frère, wewe na Kigingi, si Kigingi akwiye kuza ngo aguhamagare. Oya. Ni wewe ukwiye kugenda kumutinga. N'umwaka ugahera, n'uwa kabiri ukajako uriko uramurondera kugira ngo aguhe stage yiwe. Kubera stage yiwe n'abandi 40,000 yubatse imyaka 10, afise 10 ans ariko arubaka Kigingi Summer. Wewe uri inyuma niwe utegerezwa kugaruka kumwibutsa umufasha. Ariko rero ngaha mu Burundi abakomediye dufise, abaririmbyi dufise, baza kuza kuja mu ruhande kukwerekana kuja n'umuhirimbi OK. Wowe urafise icyo ushaka ko yogufasha. Nico kintu rero twari dukwiye kumenya, ukeneye nde kugira ngo ubuye. Yeah, merci beaucoup, merci beaucoup ku mpanuro. Reka imbere ko dusozera, imbere ko nza kumuha umwanya kugira ngo avuge akajambo k'agasunika rugi, twakire ikibazo kimwe mu baje muri Buja Night Comedy, kaba bafise ikibazo bifuza kubaza Mutima the Comedian. Reka twakire ikibazo kimwe cyonyine, maze duce dusozera, tubandanya turyoherwa muri rusange. Ikibazo kimwe nimba kihari. Ya, karibu ngaha. Mubaye babiri akirije. Ya, kaduhere ngaha, sorry. Mumbabarire, je simpagarara vyongo. Jewe nitwa Arsene Bucuti, nkaba ndongoye radiyo Iteka FM. Nagomba ndabatera intege ko ntabwo mugeze ko ibi biratuma n'igihugu kimenyekana. Nabonye abakomediye, uriya mudamu n'abandi. Uriya mugore avyibushe cane. Nagomba ndabapresente n'umugenzi, nta kibazo mfise. Uyu ni Holy Travel yamasponsoriza abajene, namuzanye abwira azobashigikira. Yarakoze Kigingi Summer Comedy n'ayandi ma événement, ariko ni kubera Mutima twaje ngaha. Ikibazo rero ngomba kukubaza, ko Uburundi tuzi ko bwaguye intara, urategekanya kuzokora ibiteramo muri 2026 kugira abantu basavore novuga no munezero? Just nari ko mugeze kuri no level kuri comedy, kubona abonye n'ukuri ata n'amaformation muragira. Nagomba ndabasabe kujya video, niba bishoboka muzishe kuri YouTube. Abataje ngaho bayibona. Numvise ibintu biryoshe, nonse creativity. Merci beaucoup. Nico rero nagomba kubabaza: est-ce murategekanya kugira Igitega, Ngozi, Rumonge, kugira abantu novuga ubutumwa muriko muratanga muri comédie bugere kure? Murakoze, ntabwo ndabakeze gusa. Mwongera amashyi cyane, mwongera amashyi cyane. Ikibazo yakibajije jewe, reka ncagagure ku kijanye n'imbuga ngurukanabumenyi. Turazifise zose, amavideo afatwa ngaha, amafoto, zose turabishyira ku mbuga ngurukanabumenyi zacu, haba kuri Facebook, YouTube, Instagram, imbuga zose zibaho hose twitwa Buja Night Comedy. Merci. Cya kabiri, kijanye no kwagura imbibe muri rusange, twahereye i Bujumbura kubera ko niho tubaye, nibwo bushobozi dufise, ariko ihangiro rya Buja Night Comedy ni iryo gukuza impano zo mu Burundi, atari comedy gusa. Mu kanya gato tugomba twakire abandi banyatugenegene atari abacomédien. Ntidukuza impano za comédie gusa, hariho aba défilé de mode, hariho abaririmba, hariho abatamba, hariho ab'ikirundi babyina, hariho aba acrobatie n'abandi benshi cyane. Rero nk'uko twihaye kuduza impano zigiye zitandukanye, si impano z'i Bujumbura gusa, ni uko gusa twiswe Buja Night Comedy kubera ko twayihereye ngaho iwacu i Bujumbura, ari naho hari icicaro gikuru. Ubundi hari n'abacomédien bato bato bo hagati mu gihugu cyacu cy'u Burundi, Butanyerera, Burunga, zirya ntara zose tugenda turatoramo ati: "Karibu ugaragaza impano yawe," maze le public maze kumwishimira, tukaza turamugarukana kenshi gashoboka kugira ngo impano yiwe igere kure. Hari n'umugambi dufise wo kuzoza turategura nk'uko turi ngaha, abo bose bari ngaha, tukavugana duti this Sunday, kuko dusanzwe dukora iminsi yose kuwa Mungu, tukavuga duti kuri uyu w'Imana tuzogenda gukinira i Ngozi nk'akarorero, tukazorondera bisi imwe canke zibiri ishobora kudeplasa abanye bari ngaha, gutyo tugaca tugenda kugira ngo abacomédien bitakunze bitokunda ko bashika ngaha bace bigaragariza hariya iwabo, hariya bazoba bari. Merci beaucoup. Murakoze. Ni ikibazo kimwe ngomba kubaza uwo nyakubahwa yitangiye imbere urugwaruka rusanzwe rukina comédie, kuko niwe batangiriye, ari imbere yiwe, ari imbere plutôt yanyu. Ni ikihe kintu uriko urategura ushobora gukorera abantu batoyi bawe kugira ngo babandanye batera imbere nk'umuntu yababanjirije imbere? Murakoze. Murakoze. Ama jewe ikintu cya mbere ndiko ndategura kizofasha aba saba gusa, ndafise société isi y'akanovera, turafise Mutima Burundi Company, société igiye gutangura gukora ibinyobwa, turavuga jus, turavuga ibindi binyobwa harimo n'amawisiki. Burya ikibazo dufise, tugomba kubaka urukuta rw'izina ariko tukibagira urukuta rw'amafaranga. Nicyo kibazo turiko turagira uyu munsi. Turafise abantu benshi batwitangiye mu mwuga, batwitangiye mu bintu bitandukanye, mugabo uno munsi turiko turabarondera kugira ngo badufashe, kandi nibo bari bakwiye kugira ico bakoze muri buno buzima. Sinzi ko mutahura ico kintu. Je nta kintu novuga ngo nta stage ifise nzobaha, kuko nta mwanya munini nzotwenza abantu, kuko ndiko ndakura. Ugomba kubitahura. Ntibampaye umwanya ukwiye, reka ngende ndakibabwiye mu kimenyi. Mu Burundi utwengeje abantu urabatwenza ni sawa, ariko uko igihe cegera kija imbere, hari abantu utwenza misi yose bagaruka bakagira umugwi bavuga ngo: "None ntukura?" Ugasanga umuntu mu kindi bavuga ngo ntawe usaza ahamiriza. Ni byiza rero yuko umuntu yabaye umucomédien, yaririmbye umuziki ni sawa, mugabo yakoze ikindi kintu kizoza kumufata ariko arasaza. Ntimutwenze abantu rero ngo muhereyo, twenze abantu mwubake n'ibindi bisata bizoza kugaburira imiryango. Umukinnyi w'umupira arafise igihe amara akina umupira akagodoka, naho yovyanga, naho yoba akiwutera neza, bakamubwira ati: "Wowe imyaka ntikwemerera kubandanya." Ico gihe ikimugarukana kwicara mu bandi mu gisagara hagati ni urugezo yubatse rw'amafaranga. Ndababaza ikibazo kimwe. Ubu novuga ati Buja Night Comedy uko izokora ku kwezi, nzoyi miliyoni 50 ikore publicité y'ibintu vy'iwanje, n'ubu uzoza gutwenza abantu, mwe mwotorike? Apana abafana, abayitunganya, mwe mwotorike? Twotora 50 millions. Okay, none mu bakomediye mufise, nta bantu mukene bazoza gutanga amahera nabo bakicara bakabatwenza? Okay, ngomba kuvuga ikintu kimwe kivuga iki. Uko twari twicaye harya, abakomediye badutwengeje, turatwenga, na je naryohewe, sivyo? Mugabo umwanya n'amafaranga, succès n'amafaranga winjiza biciye muri succès, iyo utabitahuye birimuka. Bimaze kwimuka bija mu bandi bantu bashobora kubitahura. Nta baririmbyi muzi mu Burundi baririmbye imiziki ikundwa yaca kuri RTNB amasaha yose, uyu munsi arenganye utamwibuka? Vyagenze gute? Barubatse izina, bibagira amafaranga. Ngomba kuvuga iki? Tubatera intege, ni sawa, mugabo wavuye gutwenza, shiga ku kadirisha ukora akazi kaze gusahiriza ibintu uriko urakora. Abantu benshi barabonye ati: "Umutima none ararimba." Bashavuga ngo comédie yayihevye. Sinayihevye, ndiko ndubaka urukuta ruzoza kumufata, ko comédie izogenda. Itagenze naho, itagiye naho, hazogera igihe magarara uri mawe, vayo, vayo, kuri uburofa, kuri uburofa. Ico gihe rero amahera azoyicarika kuri izo ntebe. Ngomba kuvuga iki rero? Ikintu cyonyine kizoza kugufasha muri buno buzima, sinzi uzoza kubwira umuntu ngo ni wa wundi yaririmba bya bindi, wa wundi yatwenza. Abantu benshi muri buno buzima babayeho muri kahise. Uzaho bagomba kubwira ngo: "Je nari musitanteri, muranyibuka." Mugabo aje kukubwira ibyo, aca akubwira ngo uwo mamusera nimba ari sere bucuti aserukira iradiyo runaka, amaze kugira parcelles nka zitanu mu gisagara. None wumva arinda gusa yerekana arubaka n'ikindi gisata. Rero dukeneye abantu babwira urwaruka: ego waririmbye, ni sawa, twaryohewe, none inyuma yo kuririmba uri iki? Mwanahuye rero umwanya n'amafaranga, iyo utabitahuye bica byimuka. Abantu ntibavuga ngo kiri ataronka ijya modoka. Okay, sivyo? Iyo kiri ku ataronka ijya modoka, nticyari ikibazo kuri Kiriko. Oya, ikibazo ni uko yari kuyibura ntashobore kugura iyindi agiramo, kuko byaca byerekana yuko indirimbo yiwe ntaco yamaze, kuko kuyironka n'agaciro ntibyerekana yuko indirimbo yiwe yabaye iri kuri. Mugabo naho yari kuyibura, yari gutegetswa kugura iyindi, kuko indirimbo yiwe yaramaze gukora. Kuko natwe tugira mu modoka, none hari ubushimwe bwazi twarose bw'imodoka, none ntizihagi isi imodoka hari, none agashimwe bamuhaye bisigura iki? Rero mumenye, abantu muri ngaha mugomba kumenya ikintu kimwe: ibindi bintu byose byo gukiza, byo gufasha, ariko amahera niyo akiza intimba, kuko iyo umuntu adafise amahera muri we ariha ikibanza, bakaba bamubwira: "Icara hajya," ngo yagiye kurusangira. Ibyo ni ibintu tugomba kubanza kumenya, sibyo? None uko turi ngaha, wewe ntiwabizi ndugumba none? Yego. None mu myaka 10 ukeneye uzoguma ufatira guhagarara ngaha? Bisigura rero ko ni byiza ko tumenya ko ikintu cya mbere mu buzima gikomeye, mugenzi wa mbere akomeye, ugomba kubaka urukuta rw'amahera, kuko amahera uko succès izogenda niko amahera azokugarukana mu bandi. None bandeka tubane ntibazwi? None Bucucu ntiyatubwiye ngo hari umubosi ari hajya? None yivutse ujya mubosi ari siko baraza kumuvuga kubera ko arafise igituma bamuvuga. None abakomediye bari ngaha, wewe birakwiye ko uzokina comédie imyaka 10? None Kigingi ntazosaza? Je sinzosaza. None ninasaza sinzokwicara imbere munange k'akarorero. Birumvikana, nta myishimo. Navuze ngo sinzobandanya gukina comédie, ndakuze, mfise umwana yiga, ejo azotangura kumbwira: "Papa, ça c'est qui?" None nzomusigurira ikindi gihe? Urumva hari ibintu tugomba kwiga. Twakina comédie ni sawa, byaryoshe, ariko twakina ikindi gikurundi rukuta rugaruka kuduhamagara naho tuzoba twaragiye. Mugabo ntibabitubwira, baguma batubwira ngo wahosha. Hari igihe uhagarara imbere y'abantu ukazana abantu urenganya, urengeye icyapa, bijya bintu byari kiragira. Mugabo wowe wikokoye, wakoze, urakoze. Merci beaucoup, mumuhe amashyi menshi cyane, umutima wa comédien, mumuhe amashyi menshi cyane. Aha nawe ni umwe mu waje gushyigikira Buja Night Comedy.